ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah, ja, ja. Este güey confía en el gobierno. Ja, ja, ja. El pendejo. El pendejo. Ah,
ja, este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, ja, este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, ja, este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja, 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 este güey confía en el gobierno, ja, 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 el pendejo, ja,
¡Ah, ja, ja! Este güey confía en el gobierno. ¡Ja, ja, ja! El pendejo. El pendejo. ¡Ah, ja, ja! Este güey confía en el gobierno. ¡Ja, ja, ja! El pendejo. El pendejo.